person just come come withdraw money now. Hey, Oga, how you dey now? I dey o. Good morning or good afternoon. Abeg, I want to withdraw 1,000 naira. I no know how much you dey charge. 5,000 naira. Yeah. Where your PVC? Ah, I no understand. Which one PVC again, Papa? Withdraw, pa. Na una first for this country. And una say change, we follow una enter change. Una say next level, we still follow una enter. We no know the place wey una dey carry us dey go now. Where your PVC? If you no get PVC, I no dey withdraw money give you. So withdraw 5,000 na how much? Na wait, na why you dey push me like that? Dey go. Oga, how you dey push me? Wait, na withdraw I wan. No withdraw again. No PVC, no withdraw. Dey go. So na PVC now I go withdraw. See, for this full street, you no go even see. Oya, wait, I dey carry my PVC. Go bring your PVC. Make I bring my PVC. Bye bye. And I dey spoil this country. No come my shop again without your PVC o. So I no go break your head. Let me go and bring my PVC. I'm coming. Hey, madam. Okay, you wan withdraw. How much? 5,000. 5,000. Na 4,980 o. Hey! 4,980. Where your PVC? Ah, you no get PVC. You see, na una first spoil this country. Na una carry us enter change. Una still carry us enter next level. Now we no know where we dey go. No be my fault, abeg na. Take. Take, I withdraw give you 4,980. Na be your charges. So how much come be my money? 20 naira? 20 naira. Jesus. 4,980 naira. So withdraw five. I want to make a withdrawal. You wan withdraw money? I want to withdraw, Oga. Where your PVC? I don't get. I want to. You dey ask me about. You dey. Make I withdraw. You dey come this country. How much? How much? I want to withdraw 5,000. How much? Na free. Free. Eh. Free. Yes. Oya, withdraw. So you dey fear? Withdraw. Press your code. That's say this thing no dey go no. This thing. Where you dey go? Dala, dala, dala. Every time you people be misbehaving, you come and do the POS again. Let me see. You dey make POS. Mgbịlịgba, mgbịlịgba nna amalụ ma ndị ala ka iji agwọ. Just come and do the POS again. You are very stupid. You are still running. Onye ala. I want problems always.